emazweni. Funeka thi naleyo imeko ndiyisingathe. Nkosi yami manyathi. Oh my. Ayikho engenzeki kuye uThixo. That is why izwi likaThixo lisithi akho nto zoba ne-excuse. Ngoba uzothi usathi ndandihlupheka emhlabeni kusenzeka le kuvezwe owayehlupheka nyani ubone nawe ayitsomi le ndithetha ngayo. Nkosi yami. Kangabe sisithi kuyemiwa. Asithathe into esiyinqobolayo. Asithathe into esingayivanga kuthi. Asithathe into esingangenanga kuyo. Kodwa nje kube khona the personal encounter kunye naye uKristu wakhula ukumazi ukuba ngubani lana ongaphakathi kwami. Namhlanje sinohlobo labazalwane abathi nje into isenqatha bephi nalo Thixo. Moya ndini ongakholwa. Wasityumba ke uThixo. Wasithwala wasizisa apha. Ukuba silethe imvuselelo. Ekubeni kuvuselelwa into ebike yakhona. Ayivuselelwa into ebingekho. Yokokuba ukuba ke navuswa. Kunye noKristu. Funani izinto zaphambili. Lo mphathi akafuni kusibophelela nganto. Ngoba akekho sure noba uvusi wena. That is why sithi ukuba ke navuswa. Yatheni incwadi. Ukuba kunene ngaphakathi kwenu umi umoya wengcwele kaThixo. Nalawo engafuni kusibophelela athi ngaphakathi kwenu umi umoya uthi ukuba ngenene. Ngoba kuwa lo muntu owaziyo. Sasuswa pha. Eastern Cape. Yeah. Uba sizotha ukuba navuswa. Kunye noKristu. Funani izinto zaphambili. Into zaphezulu. Apho akhona uKristu. Bekusishiwo ke izolo. Kuhlunyulwa umzimba omdala izolo. Bekuhlunyulwa umzimba omdala. Kusithwa kwakufika uKristu. Uba sisidalwa esitsha. Izinto ezindala zidlule. Ayikho ke into angayincediyo uKristu. Namaphuku uyawanceda. Nomona uyabanceda. Nokhuku bayahlangulwa. Yonke loo nto unceda completely. Akho ndawo ayishiyayo. Kangabe kusekho loo nto. Loo ntlama endala oyiqondayo ebomini bakho. Yazi ukuba usengozini yokungamboni uKristu. Ngoba izwi likaThixo lona likhombisa ukuba ku-100% ofunwa khona awuzungena noba sinye isono. Yo, 100%. I'm getting 99. Hallelujah. Sikula verse namhlanje ethi nyamekelani. Izinto zaphezulu. Wathi amaKolose chapter 3 verse 2. Nyamekelani izinto zaphezulu. Lemeko yokuba kuthiwe nyameka. Ithi lento ayenzisisise yinyamekele. Hlala kuyo. Mayibe into yemihla ngemihla. Inkonzo yenu yasengqondweni. Le ncwadi kunoncoko ithi ingqondo zenu zimiliseleni kwizinto zaphezulu. Ingqondo yami ndim umuntu onoxanduva lokuyimilisela kwizinto zaphezulu. Fanele kangabe ngiphathela izinto ezingezizo. Ndithi ingqondo yami uyandilahlekisa. Di-replace ezi zinto zingezizo ngezi ezizizo. Hallelujah. Bazalwane
lengqondo kukwindlebe apha kukwindlebe indlebe sebenza umsebenzi wazo ngoba into beziyimamele zigale engqondweni ungaqula phaya mfulana ingoma eTexini usuka apho siya le Rustenburg oyifuna uyoyanga thina ukhole ebhedini yakho kube ngathi uqayi isaqalayo yacho bana uzokhupha la ngoma umsebenzi wakho kuwa umuntu ozosusa lengqondo lengoma apha engqondweni uzame ukuyimilisela kwizinto zaphezulu ngoba uyayibona izinto ozidingayo zikusakude kuThixo Mzalwana qiye kakubi kodwa umzalwana mangazikhalimela dini hayibo la ngathi ngumthakathi njengomzalwana bazalwana eyona ndawo esiphezulu kwayo yile ngoba umuntu ngamnye uyalusebenza usindiso lwakhe uhlobo editatheka ngalo bomama baseKlexto because you are so young kangangokubani yakunika abantu bafanele uba bayentaka bahambela phezulu babonakala njengoba izinto zikaThixo zihleli kubo ngoba kwamandla la amandla akhona akukho ndawo esisela kuyo umfundisi Makaleni eningasezwayo kuyo bekumelwe ukuba kukhona kwabantu abagijimela phezulu ngaphezu kwakhe ngoba sisela quneni linye elona lo emekholuluhlu lwakhe uba ungumhlabelele ukhawuka indawo ekhawukayo kwakungathi uveyivesi eliwintshumayela lithi loo nto siyifumeneyo isandla sakho ukuba siyenze ngamandla akho onke okatha uzuphinde ufumane thuba siphathela uvangeli elinjalo siphathela ivangeli elikhulula umuntu ezonweni elenza umuntu akwazi ukuma kakuhle chapter 2 verse 12 omnyeke angabethila pha kwincwadi yabaseKolose chapter 3 verse 10 sofunda nje zo ndawo zombili ebusuku sithandaze sikhodoke Makatito chapter 2 verse number 12 lusiqeqesha ukuze sithi sikuncama ukungahloneli Thixo nokukhanuka okukwehlabathi sihlale ngokunesidima nangobulungisa nangokuhlonela uThixo kweli phakade langoku kuba lubonakele ubabalo lukaThixo sikho apha ngenxa yobabalo ndathi liyathalala namandazi bakwenzeke kanjani ukuze ndibe nje that means ndilingqina ngakum ukuba uKristu uyamakha umuntu ngoba wakhe ubomi bam lubonakele kubantu bonke lusiqeqesha ukuba sithi sikuncama ukungahloneli Thixo sikuncame ukungamhloneli uThixo kangabe sinyamekela izinto zaphezulu sincama zinto zingamkholisiyo uThixo haleluya sihlale ngokunesidima Nkosi yami usindisiwe beliphengeshe ngathi unamathumbu iphakuphaku into elula Nkosi yami noba ithi hayi kuvakala nje balo waya kaphili kwalapha kuyi noba uthi ewe lo ewe ke yabazalwana abathi nje apha ndifike ndimunce lento hayi yabazalwane ewe ndisuka ngabe Eastern Cape hayibo Makeleni nam ke waqaba
Ayitoni le. Hengesi. Akukhonto oyiphetheyo awunamandla ayincedanga kwawena awunasidima kwasendlwini yakho baqakiwe uyasibumba xa ulapha kodwa xa uhleli nabo ingxaki asiphathanga vangeli lasenteteni asiphathanga vangeli laseholweni kodwa siphethe ivangeli lasekhaya siphethe ivangeli aphangela nalo mntu siphethe ivangeli ashophisha nalo mntu siphethe ivangeli elimncinisayo umntu moya wengcwele kathixo oloko usinyayi suhamba apha suthetha lena sukwenza ngolu hlobo lusiqeqesha ubabalo ukuba sikuncame Ungahloneli Thixo. Yilo ke. Yaxelela. sikuncame yabona ke le Bhayibhile ithe yona Nkosi yami. ngaso sisisa sikaThixo ke eso Alright. safundiswa Yeah. ukuzilumla kwizinto ezisahlukanisa noThixo nakwiminqweno emibi Nkosi yami. sifundiswe nokuhlala singcathu haleluya sinyanisekile Nkosi yami. nokuhlonela uThixo Hallelujah. kobubo yonke lento siyenza phi xa ngabe kusithiwa uyalunyulwa entweni ususwa kuyo usayifuna yabazalwane yabazalwane ususwa kuyo lento uyifuna umfundisi ugqiba ukuthi ngoku uba unoyesu uyahlalisa ngaphuma kuloo ndlu lahla lowo mntu ucinga uyakuthanda naxa engakulobolanga bengakubhatali inxa ekuthanda azokuphaka enze ngendlela azokuphatha kakuhle then ithi ke ngokulaa nto ubani ke ngokozilumlayo nguwe uzisusa apha kule nto oyaziyo uba ayimkholisi uThixo noba ubuyithanda kangakanani uyakhetha ngoku phakathi kukaThixo haleluya bethu umntwana Yesu makathi isandla sakhe I'm sure sawuqonda ngokuba kufuneka uzilumle enini Idlala. By one. Akhothole lincane lidendozana. Hayibo. sawubona ngokuba kufuneka uzilumle enini because ikhona into ezakuphosa xa ungazilumlanga siya sithi xa sithena sithi isono awuzuthi asigugiswe isono asizuguga uyasilahla uyasivuma usilahle usishiye asizubalekiswa uba singabikho phambi kwakho ngenxa yoba wena unoYesu but wena you choose uba ukhetha ntoni sithi sikuncama ungahloneli uThixo Nkosi yami. haleluya Amen. haleluya Amen. Hallelujah. haleluya Amen. obubomi bangoku Hallelujah. awuzukwenza nto ngapha kwengcwaba awulala phezu kwemisebenzi yakho Nkosi yami. and imisebenzi yakho ihamba nawe ngqo ukulilungisa kuthiwa ulilungisa uba uyanxila uve kuthiwa ulinxila ubuyeba kuve kuthiwa ulisela kuthiwa ngale nto yakho wenza yona kodwa kwa ufika uKristu Yesu uyatshintsha ube ngumntwana kaThixo and insindiso yakho kufuneka yaziwe kule ndawo ophila kuyo Nkosi yami. haleluya cela ukufundelwa phambi kwencwadi yabaseKolose Hallelujah. chapter 3 verse 10 Kaloku ngoku
Nambethe isimo esitsha. Imake mfulana. Izolo bekuthiwa kuhlutyulwa umuntu omdala. Hallelujah. Amen. Ususa izinto ezindala. Vele verse ngokuthi kaloku ngoku nambethe isimo esitsha. Uyaqonda ke uba usombathanga esisimo sitsha. Osiyam. Kuzofuneka uzama uba uthini? Usambathe. Yeah. Ngoba lento indala onayo kufuneka uguqukele yona. Xa ngabe usiza kuThixo ngenhliziyo yakho, udanele lento usithi Nkosi ndincede, ndifuna nami ukwambatha isimo sitsha, uba luncedo lwakho uThixo. Ngoku ke nambethe isimo esitsha. Osiyam. Uyazazi ke xa ungasombathanga. Akukho noba umuntu abakuthe matyhola thweni. Nami ndiyazazi xa ndingasombathanga isimo esitsha. Amen. And umoya ingcwele uyayikhomba nalento ingekho indala uba yintoni kufuneka ndizilumle mna kuyo. Amen. Hallelujah. Awuzusikulala uvuke sewulungile. Amen. Uyalusebenza usindiso lwakho. Osiyam. Uyamkhazela uThixo isimo sakho. Yazi bazalwane xa ndifika apha bathi abazalwane phayi uthando lukaThixo nalabazalwane luyakongamela xa ulapha. Usikubone sewuthanda abazalwane ngaphezulu abantu bakowenu. Abantu ayikho loo nto apha kuyo. Hallelujah. Mna ndibathandi abazalwane ngaphezulu abantu basekhaya. Amen. Then ndaya kuThixo ndathi Nkosi ndivise lento bathetha ngayo bayivayo. Amen. Nami mandithini andathi kubo andiyazi mina lento nithetha ngayo. Ndaxelela uThixo uba Nkosi ndivise. Amen. Awat. Xa sele ndivisile Osiyam. Amen. Yeah, that's all. Amen. uyazihlupha wena ngento kaThixo. Osiyam. Uyazikhathaza ngobume bakho ukubusondeza kuThixo ukuze uThixo akumende ngale ndlela yakhe. Osiyam. Hallelujah. Hallelujah. Funda ke mfurana. Nambatha lo umtsha. Fundile bifunda. Athe kuhle ukusihlaziya uThixo. Kaloku ngoku nambethe isimo esitsha. Athe kuhle ukusihlaziya uThixo ukuze sifuze yena. Imaka sis izapho mamela. Izapho mamela. Osiyam. Njengoba nambethe isimo esitsha. Esi simo sitsha. Osiyam. uThixo yena uqobo lwakhe uthe kuhle. Kuhle. Yasebenza. Kuhle ukusihlaziya. Kuhle. Namhlanje lo muntu nje wenziwe ngale ndlela uyamangala naye nabantu ababukeleyo bayamangala. Kuyasangenya imini ngoba uThixo usemsebenzini uthe kutsha ulungise isimo sitsha. Lo muntu uyakhula. Lo muntu uyatshintsha. Lo muntu uyenziwa. Lo muntu uyayenyuka. Lo muntu uyayenyuka. Ukhonjiswa ngobulumko. Injongo kaThixo yeyokuba lo muntu ade afane naye. Kuhle. Uthe kuhle uThixo. Uyasengomso mamela. Asikhotshela namhlanje. Ngomso sikhona ezinye izinto. Ngalamini sihlaziwe futhi. Ngalamini sibuya senziwe. Ngoba isimo senze njani bazalwane sitsha. Kodwa xa ngabe kukhona izinto ezindala kuzokwenzeka ntoni ebomini bakho. Namhlanje ulapha sithi sisanqoma wayeyi uphathe ngomso ingathi ibhola Hey! uyehla balunyusuka uphinde uzame ekuqaqa yokuba uzama ngokwakho ngoba ke koloku siyakwazi uyilinganisa into ilinganiseke. Lewazalwa sikaba na umzimba wabungcwele singekho ngcwele. Ndingaba ngcwele tata. Abaphambi kwabantu
futhi ndizinyamezele for hours eso njengoba ndiphakathi kwabo kana ndiyinyamezelele 7 days ndisephakathi kotata ndibe ndiziqinisa kwabe ngathi bayenyuka nami ndizame nokukhala kwabe ngathi bayenyuka nami ndibe ndizama kodwa asingoThixo lo owenza lento. Hallelujah. Hallelujah. Asisimo sitsha uThixo ukusihlaziya esiba uhlabelela usiqonda kwi-level yakhona kodwa uThixo uyayekwenza uThixo uyayekwenza uThixo uyayekwenza kude kufikelele kwakwinqanala ngoba uhlabelele mamela athi umuntu ebehamba phaya aphilise hamba phaya endleleni ngoba wenziwe uThixo. Sizotsho lapha eKlerksdorp as much as banamhlaziywa ngoku ndiyahlaziywa nami namhlanje le nto bendiyenza ndizoyenza ngaphezu koba ndiyenza nebe ndingakwazi ukuzenza ndizozenza ngoba uThixo ufuna ukuba ndide ndifane naye ukuze ngokuphila kwami kuthiwe siyambona uThixo ukhona phaya ngoba injongo kaThixo ayoyokuba kuphakanyiswe umntu kodwa yeyokuba kuzukiswe igama lakhe. Nathi njengoba silapha eyona nto esijonge kuyo ukuba into kaThixo iphume kule ndawo efunwa nguThixo asinakuba ngowuphometheni ngoba elo uhamba ngokoluhlu lwakhe ngokwale ndlela athunywe ngayo nguThixo uze umzimba kaKristu uhlanganiswe uzohlaziywa abantu namhlanje uzohlaziywa abantu namhlanje. Hallelujah. Hallelujah. Uthekho kuhle ukusihlaziya uThixo ukuze sifuze yena umdali waso isakhiwo esi masifuze umdali waso isimilo esi masifuze yena. Hallelujah. Hallelujah. Yathi ke nokuze nimazi nani nimazi ngokupheleleyo xa ngabe sesihlaziyo akho nto osokolisa omnye umntu nabantwana baphatheka kakuhle ngoba kuyaziwa uba ngabantwana bakaThixo bafundiswa ngendlela kaThixo kutyalwa izinto ezilungileyo kubo ngoba bayindlu kaThixo yangomso akwenziwa noba kukanjani ngoba abantu aba bahlaziwe uThixo usathekho kuhle ukuhamba nabo ebahlaziya imihla ngemihla ngathi ngenye imini ukusindiswa akutoyimbi kokwahlukana nesono phela umnikazi wakusindiswa atyale yena izinto ebomini bomntu oqoqileyo umsebenzi wakho njengomzalwane ukuqoqa lo mzimba ahlala kuwo uThixo ngomoya wakhe ngoba izwi likaThixo lithe akahlali ke umoya kaThixo apho ekumdaka khona bazalwane uThixo ufuna ukuhlaziya abantu namhlanje ufuna ukuhlaziya abantu abangasuhlaziya baphile kobusuku okanye baphile kule veki sikhona uhlaziya abantu abazophila kakuhle entakumakeleni abazophila kakuhle sithi nathi njengoba sihamba kwezindawo sithi mfundisi bakene khakusinika ubani akazoyishukumisa apha ngoba unezinto zikaThixo kuthi-ke ngabantu abazoma kwezi ndawo abakuzo you stop ukucomplaina ngoba umuntu ongefuni ukwenza nto usola kwejongile abathile bayazigatha usola kwezibambile kangabe ungamsebenzela uThixo akukho nto ozozuza yona kwayijo
yokusindiswa ibuya ngoba wena uzilahlele kuThixo. Hallelujah. Wakunikela ubomi bakho kuThixo usebungcweleni bukaThixo uzilumle kuzo ezizinto ezirongo zaziwa nguwe noqhubu luqalwa nguwe kodwa kwakunguwe onga-initiate izinto zasezulwini ngoba njengoba uviwa ingaki ngoba uviwa ezintweni ezirongo kodwa xa ungema kakuhle le influence onayo izawukhulisa umbuso kaThixo. Sithandaza nabo abantu ebusuku abathi Nkosi hlakhula ubomi bami mandibe ngumntwana wakho yonke imihla, mandingenzeli umkhokheli, mandingenzeli umfundisi, mandingenzeli bani, kodwa uThixo uphezu kwakundisebenza endihlaziya imihla ngemihla nokuze kwakwizinto endikhangelela kuzo ndikwazi ukuma ndiphumele ngaphaya ngamandla kaThixo ngoba undixhobise ngobulumko bonke wandazisa yena wandiqinisekisa nokuthi kwaamandla okunyathelo lomadudwana ndiwanikiwe kwaamandla okukhalimela okhendawo ndiwanikiwe kwaamandla okuthetha isimo sitshintshe ndiwanikiwe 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 ngoKristu Yesu. Thandaza labo bantu namhlanje abathi ndifuna ukuhamba ngathi ndisisigogo, ndifuna ungathi ndiyakhwekwa kwizinto zikaThixo, ndifuna ungathi ndiyakhwekwa kwizinto zikaThixo. Andisazuphulaphula into nabanolwimi abasusa kum nabafuna ukuqabanisa abazudlula kum nabavimbayo abazuthetha nam andinandaba kodwa ndifuna ukuhlaziya ndambathise isimo esitsha mphathise amandla amatsha. Thandaza labo bantu namhlanje. Mighty Jesus, mighty Jesus. Sondela nobomi bakho kuThixo, ijongile inhliziyo yakho, sondela nempilo yakho, sondela nawe. uThixo ufuna ukuhlaziya namhlanje, uhlaziya kwayintoni ke yakhona yabuye yalahleka amandla wakho usaweva kuwo uwe kodwa namhlanje ungahlaziywa namhlanje bale kuze ngaphambili. uThixo ukhona kule ndawo ukukuhlangula ubomi bakho egameni likaJesu. Phoba izandla zakho, phoba izandla zakho egameni likaJesu. uthi umfundisi khawusondele nempilo yakho. Mhlambe andiyazi bazalwane leni opportunity I no understand bukhona umzalwane onophoswa lethuba lokusondela nobomi bakho kuThixo. Ikhona lento izofakwa namhlanje, ikhona lento ngifuna usondele nawe noma kuloo ndawo ungakulinga uphuthwe le opportunity yoba usondela kuThixo. Isondela kuwe, isondela kuwe, isondela kuwe.
uzicommita kuyo. It's either sekuthandazeni sekuzileni ukudla. Ndivikame lithi recommit yourself. Oh my God. Ikhona lenkonzo ubuke wazinikela. Izulu liyakubiza namhlanje. Ndifuna yize sithandaze nje. Yaba baba. Ngaba kukunikela, ngaba kukuthandaza. Ikhona mhlawumbe ebusuku wena ubugada, ubuye watchman. Izulu lithi kuphinda futhi. Nathandaza nabantu abake bakulento mna. In the name of Jesus. Hey, halabasi halababa. Shekele bebe sakata. Wenkulunkulu wami. Uphathe izandla zakho nje. Isinikele kuwe. Isinikele kuwe. Oh, Nkosi yazulwini. Shaka. I pray in the name of Jesus Christ. In the name of the Lord. I pray anointed to start again. I pray anointed to start again. I pray grace to start again. Ukukhona nje awusindiswanga nje uyamdinga uYesu namhlanje. Ayikho nje into evela lapha ekugqibeleni yantatsha le ethi khawusondeze impilo yakho kuThixo. Kukudala wazama amacebo ukudala usondeze ezintweni. Kodwa namhlanje khawukusondeze ukhona umsindiswanga lapho ngasemva uthi namhlanje kudala imeko yami ndizamele ingaske ndike ndiyisondeze ungaphakamisa isandla sakho kulonda kuyo uthi mfundisi sithandaza nami namhlanje nibalwe nabangcwele namhlanje igama lami libhalwe ezincwadini zobomi. If you are behind ungasemva okanye ungaphambili uthi Yesu namhlanje ndinikele impilo yami kuwe ungaphakamisa isandla sakho kulonda kuyo nje. Nathi inyweba enkulu nakubusa omkhulu ingasusiphambise kakhulu ndisibone uba sikhona ingathi sikhona izandla eziphaya ngasemva wena othi ndisondeze impilo yami awuyizise ebantwini isondela iza ndibele kushaya izandla xa umuntu ethatha le decision. Ndiyadikhula ndiyasondela emdaleni ayikho i-decision ebalulekileyo ebomini bam. The greatest decision ever leyo ukuthi Yesu yiza ntsonga mnabo omnye bekhona lungasemva yiza notongo ubungunotongo esasanda besingasemva wena uthi Yesu ubukhona bazalwane ubukhona ndibona engathi ngutata bona waza moslo ya umthandazo wami vele ngifuna kanye iqala apha ebantwaneni babazalwane angifuna ukugqityelwe ngabo ndifuna aqale bona uthetha ngelwimi bathi befika bangaphandle bafika ilwimi sesibasi ukhona lungasemva wena uthi Yesu ndiyakwamkela namhlanje ungasondela nje egameni lika Yesu isondela kuwe lindela kuwe isondela kuwe in the name of Jesus. Mighty Jesus. Esinamandla kokubomi nangapha kwedwaba isigqibo sokunika impilo yakho kuYesu. Ndifuna eligama okanye le sentence eyi-1 i-echoing engqondweni unene kwi-decision zonke oke wasithabatha ayikho eyedlula ukwamkela uYesu. Phamisa izandla zakho nontombazana uthi Yesu yamamkela. My Jesus. Oh yes. My God. Thank you, Jesus. Izandla zakho nje sothandaza abazalwane nje iBhayibhile ithi nje ngoyi-1 Yeah. it's enough ezulwini nje ngoyi-1 kuvele kube ibash kube ipart ngicela sothandazela lo umthandazo wami kukubazalwe namhlanje baqhela abantu kwamkela uYesu yena ndifuna azalwe
kwenzeke lento okuthiwa regeneration. Umoya ngcwele zalwa kube ngumntwana. Egameni lika Yesu zalwa uba ngumntwana. Naligunya lasezulwini lichuchachuche imithambo yakho. Your blood veins. Yababa boshende khababa bonanku namhlanje uyazalwa ususidalwe esitsha. Akukho lensindiso liyehla sithimba intimbo silanda inkomo bakho ayigama lakho liyacishwa esihogweni ekuminyameni uyabhalwa namhlanje ususidalwe esitsha zalwa in the name of Jesus.